Toi héçe kessú hókkor uore duñrar, kessú samberai duñre diyan ói. Ítara no bosór, nodi no to. Samberai duñrile tará no bosór, duñrar bútore cíyari gura dur bakkáre de. Loi no fare de, zai no fare de, dekí no fare de. Feçe di ítatu bon no to. Har zone zi fet bazaiye hoi guzore di ítatu na gola fari zargoi. Yá, yá mamala héndilla óiye de to. Moge Bormaye zuk gorí gorí ore rep gorer ni? Nizaye di Rohingya nam de di tara. Rohingyar nam hodún diyóre yá, fistol loiyóre dase sina baijjat de. Mane, zati íba dekíle mottor zaiyóre gúm no zaiyóre, feçot bát no diyóre, duñriyóre gáñthi kór goi diya, mot fara gorí nicá hár goi diya, birandi uski hár goi diya. Duk yíanolla no óiye. Duk híinolla óiye de, hé gáñthiyóre, berai dóriyóre gáñthi loi to hono, tor hono bodda ham do no. E zati hodún zaiyóre yá. Hé? Zati hodún zai, muúntu zaiyóre, tarár muúntu zai tiyar goi diya. Hóra bad de gom dahái der goi diya. Ítar bafó Rohingya bóle, tar dada Rohingya. Arkanor ma Musolman. Montor ham goródde, sina baijjadde, bekkún tuminengar de, miyong lengar fúañti. Keén lage, híntin báfo né kessú? Híntin kessú báfo né? Doijjar mazé, no niyalaibar somot mazé, fata goi tákile, foçor, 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 foçor goi fáçile, no niyalaite be cúda. Zeto doinali boiyar foribó, baáre leng ekká bári óibo, goru ekká zeto boddo óibo, bana mazi ókkole kengóre de hobar né, forot, forot, forot hañde de. Kengóri no niyalai zaiyum, hé? Ar kengóri no golaiyum, hálor mazé. Ekku mazi suwa suwa fañde, fañde, fañde. Mazi ókkolore. Buijjó né? Montor hín bekkún bóle bozzalor mazi. Bala hotá hoóidde eri Bormati dhoóñri di za ore. Bekkún bóle bozzalor mazi. Baáre zai 13 amot, 16 amot, 20 amot, 18 amot zal marer goi de mazi ókkola. Buijjó né? Fata goror mazi bekkún. Bekkún fata goror mazi, gale, mataiye, solaiye, goraiye, guruf bañdaiye, abar diyaiye, bekkún fata goror mazi. Hotá ki hoóde, saf saf hotá hoói zaile mottor. Ki hoóde? Ó bazi ókkol, añára kembor ma bañdát. Mone ze mone zatu zikká mone ikká gorér. Bicí dhoóñr gorí mati nofarír. Matile duk der. Añára zulum goré, zulum goré dite tottú ar beça dhoóñr. Tor ibáttu ar boda dhoóñr no. Ettefak kiyá ói nofaror? Bekkún boni kiyá nofaror? Soluk kiyá ói nofaror? Óre gum hoçé, suk saiyóre dóro zuke, bañtara zuke. 9 bosór, 10 bosór mura haçer de, hítara suk sai bañtara zuke zor de. Hín bañtara zuk hon alga gorér, kengóri surar, edún odún luzar goi de kilobong gorér, hóbor tobor asé né tuáñrattú? Hé, hakku darattú hóbor tobor asé né hín? Hín añárar Arkanor mura zuk. Haf fure, zuk fure, Musolman ódde Mog boinni. Mane Mogolor har Murung, mane Sak, Samma, bekkúnor adát to hítara, hítarar alle hé durbasar de, bicí dhoóñr gorí asé ore aiyér, gorí faruk adde no faruk. Allaye tarare gorai faruk adde no faruk, mane hé dur gorí basi ai fare de yián dua goró, át tulo. Zati zodi só zonor bútore zodi 850 zon zodi bana Mogor uzu ade, Sammar uzu, Miyong Laigor uzu, hé, Thumengar uzu fori roi de óile, hé, tara naki gathi haraibó, naki foran haraibó, naki fet haraibó, naki fit haraibó. Baba sinta gora foribo to. Mone zen mone endilla hotá hoi zogoi, mone zen mone hotá hoi gana gon, íba no to. Añárattú beri fuain loi ekka dai goittó mone hoó diya. Añárattú dua saf zaga mobail dua bákkaitó mone hoó diya. Ekka thánda zaga mazé boitó mone hoó diya, ene, cúndoijja zaga mazé boiyóre kissá hoitó mone hoó diya, hítarattún mone hoóto, 9 bosór, 10 bosór háçan di ítarattún. Naki oinno koumor zalani sóibo, naki nizor zati zalani sóibo? Nizor zatigún nizor uzu gair, nizor uzu soli nofarór, soli nofarir, eé, ítara uitara keéngorí oinno zatir uzu keéngorí dúdur hámla gorédde, yían bicí gorér, alhamdulillah, tarare Allaye hé haki goráiye aró ekka gorúk. Aijja 5 mac furaite 8 din hom asé óiye. Toi háñt dholar loi ere ki fozí hén hísab diyó. Toi hísab diyó de ki, soilar de telgin baki keéngorí solir Allaye zane. Toi ar uggúa báiye baát hoódde ki, 60 tigol, 80 tigol suna zurar refugee mazé, uggúa beçaindor golar mazé 10 tigol, 15 tigol suna zurar. Toi baade tuñí hoódde ki hín keéngorí zurar de ere aiyére soógai, tóile hoói faribá. Wallahi bilkul sóiyi. Ar uggúa bidiyo dekílam aijja, Amerikattú uggúa háfez sábe bidiyo tuillé de. Toi fuainde íba bóle maiyafuain lofaiyé de, yáni, gusolor, uzur, nomazor honókkan torika nosiné añára Rohingya maiyafuain. Honókkan ki nosiné, torika nosiné, nozané, uggúa sura nozané, Suratul Fatiha nozané, Suratul Nas nozané, kessú nozané. Nomaz keéngorí foré de híyan uddúa hoói nofaré. Tóile beca beci fuain lofaiyé hoór, híba yá Allar waste forar bóle hoór. Yá har refugee mazé Islamottú duri goríbolla, Kuran hadisottú duri goríbolla bóli, oinno oinno hodún leká loiyére, noiya noiya mon gór hodún leká loiyére zasé, koumoré dawot der. Toi koumoré keén dawot der héen hoilé, eddúr foijjonto cec ói giyé goi, Hindu ar de Budistor, Yuhudi Nasaranir modot loiyére, leká híbaré eddúr foijjonto cec ói giyé goi, uggúa ustadoré 15-20 házar Bangla theka beton der. Kiyólla leká híbaré mumikká boçáibolla, koumoré mani Islamottú duri goríbolla, ze Bormat táti, Arkanot táti híbaré kessú gorí nofarí. Kiyólla mosjid madrasa accíl, Kuran hadisor talim accíl, dase añáráre siyara foraiyé, alif lam foraiyé, Kuran foraiyé, motamuti ba Kuran eriya, tin bák goijjé de eriya. Hoilé cúruttu siyara hoilé alif ba dase cíkaiyé, baade alif lam hoilé Suratul Bakara íba cíkaiyé, tóile ki nam hoó, tin bák goríyére añáráre ki cíkaiyé, elóm cíkaiyé. Íba dóro Farisit bála óile óile bála, Urdut óile óile bála, Arabit óile bála, lekin leká eddilla. Leká Kuranor huruf, Arobi subject. Zendilla Pakistan, Afganistan, Iran, lekér eriya zuban alok, lekin leká Kuranor huruf, Arobi subject. Hér kissú kissú word ókkol bec goijjé, bec kom goijjé. Toi héndilla híinoré borbad dibolla hodún party noóile, Kaidanir party. Tikkaiyó matát de, seluwar komiso finde, kurta hoó de Rohingya hotá ma kurtaiyó finde, baade kissú kissú fouriyó matát de, tará kiyólla mace mace 25 házar beton far dhoóñr gine, ki nam hoó, híyattu cúñço asé de íbaye 20 házar, híyattu cúñço asé de íbaye 15 házar, híyattu cúñço asé de íbaye 10 házar theka, Bangla theka beton far, hér bonus faiyér. Kiyólla íba hottú aiyér de, Hindus, Budis, Yohudi, Nasarani fonottú aiyér de. Kiyólla keéngorí Rohingya koumoré Kuran hadisottú duri goríbo. Keéngorí jahel banaibó, keéngorí yáni de asé Islamottú duri goríbo. Bicí lamba, bicí gúraiyaré de asé Rohingyaré hótom gorér. Kissú Kiristan boni zargói, kissú Hindu boni zargói, kissú Mog Borma, Budis boni zargói. Kiyólla dini ziyán talim asé, Islami ziyán talim asé, Allar Rosulor ziyán hotá asé, híyanoré hátai félaidde. Asté asté ziíne forar, híine Hafizul Kuran ó bóle, moloi ó bóle. Keéngorí Kuran hadisottú duri goríbo, keéngorí Kuran hadisottú duri goríbo, hás gorí Rohingyar moloi ókkol bekkún no bec hom maincé din Islamoré taalim der. Keéngorí hítarar fet baraibó, keéngorí hítarar zíaindóre cúna loi zibó, keéngorí hítarar beçiaindóre cúna loi zibó, keéngorí hítara zasé durus gura háibó, sóol birani háibó, hítarattú thiañ ladde, thiañ ladde, Kuran hádis lagedde no, koumoré borbadi dedde. Allah híinottú basouk. Allah añárar kouminoré Allah hefazot gorouk. Allah Kuran hádis loi dháke gorouk. Buijjó né? Oinno oinno leká hodún, hosu hormi hák dilla, beraiye beraiye leká hodún niyalaiyé, híine bóle Ruáingga abas de, Kuranor hórufe bóle alif ba ta sa ye bóle Ruáinggar abas no de, Arobi sabjekte bóle Ruáinggar abas no de. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hondilla hondilla duha ókkol der, beyadob ókkole, jahil ókkole, muruwat ókkole, há, tara nomaz fore, tara maincór muúntu, ki nam hoó, waz nosiyot gore, ure zasé dudumma muttam felai de. Allah ye añáre hedayet douk, maf gorí douk, Allah bekkúnore sóhi buzíbolla toufik douk, golot óile maf gorí diyo. Wa jazakallah khair. Añára gura gura, añára madarasa, siyara tiyara, ene motto motto amma duri uçí dotto maze eriya. Héttor maze hodún bura buri accíl. Añárar fordada óiti, ene, añárar dada dada óiti héndilla hodún bura manúic, e hátkana fúnilam, dekkílam. Ei, Mok fonná no foijjó. Mok fonná no foijjó. Tíyan mutíba. Mogor fonná no foijjó. E Ruáingga kitabor, e Bangali zuban, Ruáingga zubanor hotá niyalaiyóre baade dik dóre di ítarar hotá, ítarar hotá loi aiyér diya. Mok fonná no foijjó, tíyan mutíba, Mok ói zaiba goi, keén lage? Kessú kessú foijjíl de, só borator maze adá borate foijjíl de, hítarai fonná foijjé, hítarai leikké de yían tará buijjé. Só borator maze háro hañs borat zodi no buzíya táke de óile adá borat ine keéngori hotá, adá borat ine keéngori háro hañs zonore buzá giyé, buzá zai faribó. Héen hoi ítarai nizam mari accíl de eri. Héttor maze zodi demak soóito, bekkúne zodi forei óito, tíyan mutíbo de yían no buzíto, bekkúne zodi Mogor thalor maze gíra fira gorí hái loi ore dhoóñr óito, Arkanor maze roi accíla de óito, ene, ede adá borate zine fúinne, háro fañs bosór, háro fañs boratore hotá ín buzá foitto, buzá faitto, tará háro fañs borato hín dekíto. Keén lage? Ruáingga fonná niyalaiyé, Ruáingga fora foródde, e Mok fonná, Urdu fonná, Arobi fonná, Farisi fonná, kep fonná, ze ziín niki asé yá, Bangala ariya. Hé, hín tohón tuáñrar hazot gólibó de no, tuáñrar zuban, tuáñrar leká, tuáñrar mata, tuáñrar aca, hé, tuáñrar hotá. Hín buzí no fari, ó Mok fonná no fore faniri. Mok fonná foitto no de faniri. Hé, Mok fonná foitto no de, Mok fonná foitto no de, háro fañs borat, moi accíl só borat. Ruáinggar bútore. Dhoóñr, moloi, maistor, háfez, ene, cék, motuwalli, ene, unda, baade, hé, giya war hodún accíl, híinore ki hoitó de, hé, giya, hé, giya baade, Allah re, híinore ar hodún ki hoitó ya. Ó somaz, somazor mazi, somazor uggwá, héndilla, héndilla somazi accíl. E somazir maze adá borate, e fonná buzí faijjíl de yá. Ze fonná aiccí de ín zikké bikké zai faribá, gañre jinis adi lari no faribá. Hín adá borate fúinne yó dekké yó. Ar háro fañs borate no deké yó, hín fori yó no fare. Etolla na, endilla masude soille duniyair maze. Murubbi ókkole, dada dadi, nana nani, ziín Ruáingga feçor maze óiyoré, ziín niki eçe mastor daktor óila, bekkúne kuruton dazzu boinnila deri. 50 fuañr maze boinnila deri tuáñra. Tuáñra 50 fuañr maze boinnila deri Arkanor maze. No dhum masi háiye, no gom masi háiye. Buijjó né? Héngori, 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 héngori. Keéne de, Ruáinggar fonná banaiyé, Ruáinggar fonná foródde, Ruáinggar fonná cíkedde, keéne de. Keéne de, no Mok fonná fora foribó, no Urdu fonná fora foribó, no Arobi fonná fora foribó, no Farisi fora foribó, no Bangala fora foribó. Añár zatir añár demakor, añár zatir añár zubanor, añár zatir añár fuaindor, añár hók. Etolla na, Arkan mikká zargói, Ruáingga mikká zargói, dece mikká zargói, teng ottóre meçe mikká zargói, fet beci bari ói giyói, ziyó zai híyomma raitar de hait, híyomma thaim furaibólla okto banaiyó. Buzó, buzó yá, ki oktor uzu ki hotá bani are, fúni aiccó de no, diyé re, só diyé to fúno cúndor gorí, cúndor gorí fúno. Tuáñra Arkan buli hoiyóre, oinno decór sorom báñgi zaiyóre beçi hoógoi.